akule uguitie ngwanya kwa bankobo maybe onye muire nyegitari mapema onye nyegitari gitelika lya nyegitari gite ilyati akate ngumutungu mwati yaro onye minyoka bwango ibintu binebingo nyorambe ngobere birasorie onye roko bakabo kwerwa ultimately abatoko kwenda komoremia igotobwe ngakete bwente kurigereria ngane iyo kegara bande bale muna goikora bona gwachaka kugagari ngane iyo omuntu ngi mutari kumurire nyegitari gite ngiyogara mwari gutiga umuntu nyumba mpaka gakura nyumba timetinga kienda ke at that ground of course na barera kaninge kyabwente gukorwa ngakito bwente gukora balancing so that ndobasa kubetoyo kwirire musumari gwitania umete amangana manga goje kerugo ku propriety ya beire yes yentege mogego chabuna na te fan fear endo genengirege go chororo kia suspicion yes usabantu bagukagirana na ugugoro kubuna kuri ama ene bino bano somete no bano chite kanisa buno chite ocha goisana kaso no muntu ochire bose igotari gonya gurire nangi kia bete nege kon nekikera litangandiri nacha gotebanga nonye nekerugo ikomonta akure nega nirio o mind your language alright o manyenga naye ngubono for example kukwana mangana aya umuntu tago kwasigete toke kwa umiri bose no mungu na bose no muga kwa bose no mwana omotebyo kangumete tatu mino kule eyine nchirende embe sana itakiri kuligirunga ngakyo ogoteba mangana aya namba ibiri kwachiri bose nyagitari kwatebiu omuntu yo nigarwarete ya agakwa wono gukukwa beire nduri gukuira ni magega. This is not the time tugochaka kubekira na magoso igintu takiri kuligiri kuchimutu anga kitoko genda because yo gukunkuroro alright nundi tayora abikirwe bintu buya paka ngere takwa no so ikaro go ikire state iri kwanyarunga umuntu okule sababu yagerete agakwa neyiga well inchira nire itakiri sababu yakore kwa tebiwa lakini ayabuno umuntu bwensemo tago dwell mono tako banga naye bono kemanyi mugoso ro kemanyi tebia mono okwenya komotebi ngike nabo kiarenge omete anga onye muminyoka mugende se nyagitari gitanga njamo konye deriri ntu agotebeteke ebintu biruna nateba bikwira na ime yo muntu bone ke bira ni bime yayo mubiroye bia mu affect abandi kwe nganyale bega ngusite seke busi alright kumbe na mangana ari mu amatebeti mwadwele tio ni bintu bitayoro bamwe komotebi amaya right what the rebel generally kiro muntu in one or the other obere ko bakago kunwa na nengane tukuruko amakweli and sometimes sekero monta kweriru nkogenda tuli ne evidence ribiri experience kiri yeto maybe onye naye abibuli mbasirete akina bunentakana mwina bumuntu kura bana batigere bure kintakana kwagenda ne experience kiri tugakomwera singa kena ni manyetenga kyoigwete in that process yo gutaka komoremia koi beke jeregetenga you really understand monto yonkia gwetera timaiti yonko bere genuine ko bere recommended kiagara timanyete go say as much as mwensi mwasterete apa iboli whether the experience can be the same ndiamo na ba proprietary tikante having experience na wakira aba inkebe exactly the same na wakira aba inkebe exactly the same lakini injiri kwanyebeka ine njirengia toko recommend alright aso umuntu osireliwe igenteke moto gotebangeringa temango naye ko base igikuru tukyo asi umwango naye akorete kwirende o kianyorire ekero kogendoro mbururuki orengereti umuntu uyu kwa genda ko pole gose kwa koremia aba aitirite metena na bego kurigiriria kwanyora no nyene nchiro umuntu oyarure sense nebwike ni njira bose nyare bonda arwete lakini gukwana mangana yonse kororo ime pono kuli ronye kuli byana na bukora ngama nyare bolia ominta akabaiga ekera abete gatukabai uburubu no tukabotwara lakini tukaja tukabosoro bwinjire gukiga tugasoka bono mabu na tukolete tolebia so that umuntu nera arorenga amaene guchi mutuga iga injira niroro uburabumburoro tali ngoyo noro mwele bwa manganalia ekero umuntu kwirire akonyora abantu basoete gikuru tukia eme na barabuba mubwatsitia se ukombolesa busoso ko motebi polo kolero kwe ono umuntu oyo igakonyora ngataliere buyeka ekwera so gukwa ntubwate ngendo tokorokanga igekoleta separation igegwatana n'abantu bono gwatana no kongulu chikobora lekere gotokanga ndo chamena abantu ba mintumba roje
abantu bamintu mbarochi obororo bwane mbwate nandi mari amene munanyare bateba nere nabwetirite boso obundi boro obokong'u mono kwa kiagera omonto ori nero ira nansi nandi ochaka korengereri nere buya egekogera narochi examples chia abantu bari boigo nandi genuinely bari enchiringa igo tobasa kogenda aria ochake kwokenda ng'aki ore buya yani gintu kitari related kabisa gitaikonyara goswana na ninchira omonto ori aigwete engaki eri igari aya bono orarete mochando monene ase omochi oyo kobua bono kware kogenda gokonya because buno omogusi atebete nokogenda koreta kwirinde morembe gusoko uko togoteba ng'a omonto akogenda ochiko kurira buso oreta libirira lietande tutumia ligia okoremia omonto akogenda ochikoremia so tokoremia omonto motarire iniemo igukorereta mobenere kero kwabeire nere basi no moremi na bakoranga ng'amotore lakini onye gogatini inari ogomatenga yaya nararema agagwe ekingiri konyarikana alright ntetenda ketuligere libona ensemo yo amang'ana yo kwegena amang'ana y'ekanisa na amang'ana buna yo asesa bali yo koremia yo kwererwe abande bali buna bono bakwene encouraging ase omochio ya matanga abeire bagenda kabisa babekete ngo kweli elinde kone kinga abantu abang'ankwiba bali lakini abande bali commenting beka matera kabisa ya magombo linde go create mood ya magombo kabisa na okwen encourage okorera tubikere tuguchakira sense meyo inkikeri kiri recommended especially asoyo bono ligulipetete nokomo roselie amazingira ya magombo gwetania gose okomo ndatebo komo ubereria kubika ibintu getubikomo distract kurwaseri gweli elimopetete egentege mondo atebe ngeringa asa magombo ase omonto asirire kulingana nenchira tokosoma nenchira twarorire ebinto ebire titakiri obekere omonto oria ebinto bikogera nandi atwara magombo osibirire ebinene atwara ebirengereria ebingi gochiari actually into togenda gokora ase omochi oria nokwororo bia obogima nakobobeka barorekane ng'a obogima mbororo obogima mborahera ekero bono okogenda totebe gwachira aria kwakirietiri nande obeke ebintu bikororekane nande oyo agendere korengereri mono aya bono gwachi kumoita mono ng'otagenda ororo tiga omonto oria abere egari bunare arere buna akorera lakini teba ng'aye mokwenda komoreresi nandi nino mwachi kubeka amang'ana amange ndu example unege bono kwaruki ogotenga abantu bari twanjete amatero y'ekanisa nandi akira gotera buna kutongire busikorosiri nkubwati gintu kutagite gotera nguri gotera busaigo yani omonto atere busaiga bono nkorora muri amatera ari relevant which asinga kiria amatero nyina y'ekanisa agukwanira amang'ana amaya y'okorusia omonto korusia ebirengereri biri bia makweli matera noro mutakiri kubeka onye omonto otakari kogenda kanisa ere nigari omonto bosebwa rende abantu tubwate batanjiti kanisa mono lakini no bari gawe abantu abekero na barabu basiririwe amatero bose chingero nchiripa na barabu banjite because nabo goikagaria asa matanga onyorenga amene entertainment netakire omonto otatiga rorengerereti ebintu biri bia makweli rioka bono kelimo amumanyete nainu nonye nera abatenga ki mbekere kotera getegagwe bose sani getegari ikurusi na bono nera kwimoka atenge totebe sabantu una babanjete chisani chichia chinse omonto mwamurusi ebirengere bianya korengere lirio kabimochande nero bongo bwa relaxing nero nyalire korengere ibintu binde so ndatebenga one omonto oyo onyoro yobwe kanisa ntubwate amatera liye kanisa muramubike onye no gotengwa njite kwaya yaye nerari bagotera batenga ekwaye na bigo chagarie kore entertainment emu suyi nere no liria nya gotera umete bwebira mang'ana ari mono lakini mukiriete rumunga omonto oyo anyare gutwara chinga kichingia chiokorera ekera ukorero gugocha koera atuke nero osibukire akora ibintu binde bire byamana because yasugo kwa intu nabona sogo soma uko na bonda go class 5 mara katatu omonto nakwete asa abantu aba bamurindete ekera chandi gitari nyagitari ari bamete omonto utari chikoba ichibungo cyokware ikinandi kirike bimono ge gwa affect omonto mono kubwana endiri omonto akure omonto bono ngukware the actual death
yabe stage iri yakabirenga ono okule na nkworosi muri mipango yokumututa bakatindeko omuntu yekera kwete obwango buli obona saba gusita wate abusene buru litukuliriya bwate ne wiki eri batarachi kusoka kurunga omuntu yomanyete na chandita abantu ababanyene so between this period nabakonyoranga ninjira mu provide entertainment jamugurusi omuntu guru asibirengere libiria ondo orwalete mono liriyo liyo mwabale ngo murwaire nkonyora murenga akera kuro tumugirenga abono rende oikire gokwa nundi nare bono ucha kuria laisinga ayo muntu yokule ekera atindikirwe bona atigarite ne no boina busembera isikali abanyakurigirire so entertainment na gukibwa abantu ababonsi obarusi ngora kurwalia sumu chandoli bwa makweli igere bya mono kubwa kolete bintu bindi bikogera na chisani kiri kikogera omuntu achake kolengereri mono igoro yoyo mwabo okuli chisani kini kira abantu bagukura kabisa kiri nkiri kokonya so muntu ora affected igalia kiri kikole to mulembe na kitugo chienze jirocho chia cause that chiale to mulembe yase bali alright ekero se usiya mangana yo kwegena maybe korwase abarandi tukuna abarandi kidogo enkwani tunyibwate tubwate ebicha yo kwereirwa ase birengererio yatoka membi abarandi mbaro engake yo tukana na utinga na kutinda kamonto yo kegara monto itari kanisa ime aya orio konyoro liba ka chari mbaro bago tebanga ekebego ikukiro kasiri itali yae maremo yo gari ko muibi gari nge morebi iko mobasa ko bwate chimpo chae moro chibuna akule muno monto tabwati ko semaria abande maybe batuberera yuko mba konyara kuba bakonya kwanera maybe no yo tigaira bari moyo umurandi rende barandi metekara nyoro libaganera bakuritumika bya yes tenga ento metenko go sibole ebukuteri wanjera mangana bunayo timaiti ekarotole ase usiyo mangana yo kwegena religion especially bona bali bali ase kanisa ngake babwente ku handle the situation eyo babwate birengereri byo yo kwereirwe ase amaungabo mbia mono igondo jenga bono kerengere tubwate nkiri kyo kwegena yes hata goteba nga abantu bamintu kwegena nkule ao nambe abantu bwatu kwegena kwa aba Afrika asumugusia rororo kwegena ngoro mugusia bwatu mugusina bwate njira ali go sabanere ali go kole bintu biyaye one of the traditionist or traditional African religion nibwati bintu biyaye ekukwanira igoro ye muntu kerakuri ntubwatu kwegena okugwachite ko rusi ko kwa basongo mono kule unabona si tugega tubwate Christianity and insekote basubwangu nga okwegena okugwensi uisoko kulikirelia ngukwanirite uzinkubwate birengere byogokwa na tiyoro litaligote ngobo imamburo rafta umuntu akule tuisoko enda sebuku ngote were umuntu liria akule igarara kulingana no gosome gwekanisa na intwa bagusintu bwate ngomuntu gakule na ara asigete umuyikoli no ara asigete no anegera mulega iga munyobwate abarandi ba mintu bonsisi babitabona igendo roginde tote bangelinga ekero bakurandia gusiba gukwana manganaya tiga butambe bunaneka gote bainyorori okwereire mumurikiriri nande mumanyenga okwigena kwayenga kiko kongania imenye gote banga mona barandi ba mintu tiga bakoro gusaba ekore kero bagusaba igo bate binyasa nga tubwatisie ekintu kirekebe nkeba ayama yabero yo mintu okorite orwalete abarandi ba mintu mbatakiri bakore counseling ya sokorandi kuri kwa bagukwana agari nande mbatakiri buna twatera mbanya kwinyuri counseling iri tenya kwinyuri omuntu igoro yopo weaknesses obole mabwaye boso bole mabwa abantu bamwabo keri omuntu uri ogotebita gotegera no ne dakika okurandi kwa gotegera gotebanga tumeka bono obole mubo oimoke amarwa muna bono mona barandi abange bakora kwana akega bagenda bacha gukwana mwana ya marwa bacha gukwana mangana yo borogi pono amangana ikaro kwana manyanga gwatanira abantu gite kurworo kinga kinjiro kingiya busasi kanisa uranyare gukwana mangana ya nanda igwikane bia lakini riria se umuntu akule onyo umuntu olingi busino molebi ore omo motindi
wono no mogotebia abantu ngoyo no morebi urengi manya mondo rinera abantu bali bamwanchite abantu bali nere nanda abantu abo nabali nere nabarabwe mbatakire babe kuna roba baso mo musangirikano uyo onekero ko basingo out wateba abantu abana barebi abantu aba mu basakugwa bose muntu uyo usoyo no mukiriso urengi sana mugwe biri ndiko kibyakonya mono igintu gekokonya mono ninchi irimo koleta obuororo mwabe ku muntu linero olema ekerare mire mwamoro kibukunkie goteba aya counseling yenate aba yakole kwirende ya soro yatukanga muntu uyu otokire okubanja na kwigwa mang'anari kubwariri mwale kumubita ekoro komotebia mang'ana abantu bonse bategererete ta kunyara gogotegerana ne deka instead abaise okogecha amatu konse tigankole ngoteba iga asela ine iyo baminta abarandi baminti kanisa nebwate erori ene sane play gari ikanisa narego kurwa masabona nateba ikanisa netakire provide companionship ebere no muntu uria ububo buli bwakire yatukanero ngwikire yange emuberesi ikanisa netakire akole entertainment umuntu yuli bagonya kolengeria mang'anaria yareta na matero ikanisa patera buyagari ngakiria ekole counseling yeringi ya so muntu ule nandonye gasiendero ororo yali uche kuira umuntu yo kwereru yanyekora abagonyonye no gusabwa abageni okurisiba abageni ali okwana mang'anari ngaki alinde amahobokongu bwachite bakabwabeire nabagonye umuntu kwikanisa obero uplay iri rolingia other than kuimukiri kondo liri na gochaga go pinpoint na gochaga goteba weaknesses chie family yo nabanta. All right, asante sana tutara chigokora ntete ko morento motegererime